Pathian in hun manpha hon pe nawn a, tuni'n a EBCC class hun zom thei nawn ding om ziakin a Pathian toh kipahthu gen masa hi. EBCC ngaihna a ana zui, ana ngaikhia, ana pesawn, midangte kianga ana thonsawnte tengteng leh hiai thutak ngaihna a hun na pia tengteng tungah kipahthu gen in i na chibai kon buk masa hi. Tuni takin a i hun khat la nawn leng uthuai sa a, i thupi ding in ahi, Jesu leh rapture chih kha ngaihtuah khawm leng ut chi a. Huai din kha Jesu leh rapture. Hiai toh kisai hi poimoh ahi a. Christian te'n a i gintak pen uh leh i lamet pen uh kha Jesu Khrist hong pai a, ei hong la nawn ding, ei hong la ding ahi chih hi a thupi pen a i neih ahi a. A gingta zoulou bang leng a om din i ngaihtuah a. Bangteng hileh tuni'n a Jesu Khrist mahmah in leng hiai rapture ding toh kisai hi ana gen khol na dan khat om a, tuate hi saulou in a en khawm leng uthuai sa a. I tang masa ding in a, i pansan masa ding in a, Matthai bung 24, Matthai bung 24, tang 32 akipan kon sim suk di, sap sim panpan lele. A thutak ahi ziakin a, i na ngaikhe di ua leh. Matthai bung 24, tang 32 akipan. Huchiin theipi kung a gentehna thu zil un. A hiang a hong nou a, a nah a hong sel in, nipi a nai chih na thei uh. Huchibangin nou leng huai tengteng na muh chiang un, amah tuh a hong nai ta a, kongkhak bul mahmah a om chih thei un. Chihtaktakin ka hon hilh ahi, huai tengteng a tun kim masiah tulai khangthakte a mang kei ding. Lei leh van a mang dia, ka thu ahihleh a mang kei ding. Himahleh huai ni leh a hun tuh Pa kia lou ngal kuamah in, van a angelte leng, Tapa in leng a thei kei uh. Huan Noa dam lai bangin mihing Tapa hong pai nawnna tuh ahi ding. Huai ni tuichim tun ma khawngin Noa long a lut ni tanin a ne un a dawn ua, zi leh pasal in a kinei ua, tuichim a hong tung a, a vek ua a lak mang masiah bangmah a thei kei uhi. Mihing Tapa hong pai nawnna tuh huchi mah bang ahi ding. Kha i tang masa hi a, Toupa'n a thu gen i simkhiak leh i zak di tan chan vualzawl i chi ahi. Ahi a, Jesu'n a hiai toh kisai hon a genna hi tang bung 24 a i sim suk leh hun nanung ding toh kisai, tribulation khawng, haksatna hun di khawng hon gen khawmna hong pai hi a, Jesu te'n an question uh, a dotnate hi a dawnna tampi leng hi a pe suk a. Huchi kawmkawm in a hiai tang 32 akipan in ahi, 30 leh ahi, topic khat i mu thei a, huai kha bang ahia chih leh theipi kung a gentehna zil un. A hiang a hong nou a, maw, a hiang a hong nou a, a nah a hong sel chiangin a, nipi a nai ta chih na thei uh ahi. Hiai in bang gen nuam hiam i chih leh, Jesu Khrist in a hun toh kisai kha gen ut ahi chih hi hiai muh theih in a om a. Nipi i chih chiangin a buh lak hun, hun nanung genna hi a maw. A tawpna, buh i lak chiang a chu a tawpna, a nasep tengteng i zohna kha buh lakna hi mai ahi, huai bang dan in. Leitung leng a beina hun, a bei hun hong tung dek ta. Huaiziakin Jesu'n hiai gentehna theipi kung apan zil un chih kha ana gen ahi a. Huaiziakin a, hiai toh kisai hoihtakin a en leng Jesu Khrist in a gen nop pen bang hi ding hiam chih hi hiai hong lang ding ahi. Huan a, a hun toh kisai, Pa kia lou ngal a thei kei, kuamah angelte leng a thei kei, Tapa leng a thei kei a chi a. A hun a ni leh a dak ahi a theilou kha, a gen khiak lou maw. A ni leh a dak ahi. Himahleh a boruak i chi hiam a, a hun paidan zia akipan hi thil tampi chiamtehna Jesu'n hon pia manin a theih dan khat a om thou ahi. A ni chet leh a dak chet di bel va thei kei ni. Himahleh a kim a kiang a chiamtehna thei hong om dungzui in a, aw, hong pai nai ta hi chih theih chetna om ahi. Ahihleh tua dingin a, i theihsiam sem theihna dingin a, hiai dan in a, en leng uthuai sa a, a lim kha, a cha tang pia, kon draw dan kha ken ka puah tawm mai dan ahi a. I theihsiam theihna dan a, ka gintakna dan a kon hi ahi. A masa in a, hiai chih ni hi dia, sau sim pen pon hiai kon draw dia. Hiai a hi, chih na kha draw dia. Okay? Huan a, hiai leh, nihna draw dia. Huan a, a thumna. Hiai bang ahia chih leh, Jesu Khrist kha hiai a om a. Jesu Khrist Israel. Israel gam ah amah hun lai a a gen ahi. Hiai a om a, huan a hiai zawn a kha bang i koih dia leh, Jesu Khrist, Israel, huan a Jesu Khrist sihna. Maw, hiai zawn a sihna, a sihna. Hiai koih dia. Huai zoh chiang in a hiai zawn a bang om lai hiam i chih leh, bangchi gelh leng hoih di aw, inn lemdan, temple i chih kha, a gelh siam chu ka thei kei a, hiai temple i chi mai dia maw. Temple, hiai dan in i koih dia. Hiai kha a timeline dan khat in ngaihtuah leng uthuai sa hi maw. Ahihleh, Jesu Khrist leitung a hong om a, Israel gam a, Jerusalem a khualzin a, Pathian thu gen a a om lai a, a gen kha hiai ahi ve maw. Matthai bung 24-na maw. I gen kha. Matthai bung 24-na, tang 32 a kipan ahi. Hiai akipan. Hiai gen suk kei ve. Theipi kung akipan in zil un, a nahte a hong sel a, a hiangte hong nou a, a nah hong sel chiang in a, nipi nai ta chih na thei uhi, chi mawk kei ve. Ahihleh hiai a kha Jesu in a bang gen nuam hita hiam i chih leh, a sihna thu gen leh gen nuam ahi kei a, a thohnawnna thu leh gen nuam ahi kei a, temple toh kisai thu leh gen ahi kei a, bangmah gen lou in a, direct in a, theipi kung a hong nou a, chi mawk kei ve hiai a. Maw. Hiai bang ahia chih leh, theipi kung hong nou. Huan a, a nah hong sel, chi lai ve. A nah hong sel. Huan a nipi nai ta. Hiai teng thum kha a gen ahi a. Ahihleh Jesu hiai a om in a, theipi kung hong sel ding, theipi kung hong nou ding in, a nah hong sel ding, huai chiang kha nipi nai ta, chih na thei uhi, chih nipi nai ta chih pen kha summer, Jesu hong pai nawn di genna ahi a. Ahihleh hiai theipi a chih kua di, bang di hiam chih chiang Israel genna ahi ve. Hiai a Israel kha amah hun lai a om. Huan a hun hong pai tou zel leh, bangchibang a hiai a theipi kung hong nou ding, bangchibang a a nah hong sel ding chihte kha ngaihtuahna saupi pai thei ahihleh, theipi kung i chih chiang kha a nah huai a, a kung hong nou ma maw. Theipi kung a kisat khiak a, a si bang mai a bulpi, a nah leng omlou, a hiang leng omlou, hichi a bulpi tan khiak a om. Huai si bang mai a om pen kha bang hun lut hiam hiai kal a chih ngaihtuahna khat pe thei leng uthuai sa. Huan a, a nah hong sel ma bangtan hun lut a, bangtan na kivei hiam chih bang leng ngaihtuah tham ching ahi. A ziak chu Jesu'n hiai a om a, a nah hong sel ding chih pen gal gen ahi mahmah ziak hiai a, a ngaikhiate a ding in a thil haksa pi khat ahi ve. Theihsiam haksa mahmah khat ding hi. Hileh tun a ei bel hiai a history khangthu bei kuan a om ahi ziak in i nungnget chiang in a thil baihlam chik in a i thei sei chih thu leh lei ve. Ahihhang in amah hun lai a ding hi thil thei haksa pi khat hi ding ahi. Himahleh tun in hiai i Laisiangthou pansan a kipan in a en lehang kha theihchetna ding khat om ahi chih tun in a i mu thei ahi. Ahihleh Jesu Khrist kha hiai hong sihna kha, hong sih kha AD 33 dan i la dia. Hong si zou in a, a temple uh kha hong kisusia in a maw. Titus tungtawn in a, General Titus in kha hiai temple pen kha naktak a hong susia in a. Huai kha bang ahia chih leh AD 70 ahi ve maw. AD 70 a kha hiai kha temple suksiat a om in, hiai temple suksiat nung kha diaspora a chi maw. Juda tengteng a gam leitang uh Israel gam nusia in a tai zak ua, a kitheh zak ua, nam chih gam chih a tai zak ua, a si bang teng chi mai ni maw, Titus a thah bang teng kha, a tai khia a gam tengteng uh kha a nusia ua, hiai a, a zalenna uh, a thupina uh, a minthanna tengteng uh kha zero suak tai ve. Hiai hi a nam pumpi pukna ahi. Himahleh Jesu'n hiai pen gen lou in a, tawmkal in a hiai pen hon gen ahi, a tun ding na toh kisai kha. Bang ziak ahia chih leh, Ezekiel te khong, Isaiah te khong, ana gen khol pen kha sen hi ding ngaihtuah a. Hiai lam pen kha gen lou in a, suksiat a om ding uh. Huan a nam pumpi a puk ding uh. Huan a a gam a khahsuah ding uh. Huai ban in a, a zalenna, a thupina uh, a minthanna uh, a temple nasan uh leh khahsuah in a, naktak in a suksiat a om ding ua, bei sipsip ding in a gam leng, teng nawnlou a nusia di khop in a, sukniam in a om ding uh chih hi. Zawlnei tampite'n ana gen khol uh, thu na mang kei uleh hamsiat na hi ding uh a chih pen kha, hiai a tawp tung hita hi. Ahihleh Jesu'n hiai pen mu kilkel napi in a, hiai teng tawmkan in a, hiai ah hon gen a, theipi kung pen hiai ah Israel i chih kha, se dimdem ta, AD 70 akipan a kha suksia tam ta. Ahihleh hiai teng tawmkan a hon genna san pen kha bang ahia chih leh, hiai tengteng tawmkan dingin hiai nipi hong nai ta chih pen kha hiai a rapture toh kisai maw. Amah hong pai kik nawnna ding toh kisai gen nuam ana hi ahi. Huaiziakin a, hiai thil tengteng na muh ua, hiai thil tengteng a tun kim masiah tulai khangthakte mang kei di chi hial khop a, a thugen kha ana khum ei ve. A thugen kha dik ahihna dan pen kha nak takin a, a gen uang nuam a. Huaiziakin a, lei leh van mang dia, ka thu ahihleh a mang kei ding. Tua a ka thugen ahihleh mang lou ding ahi chi khop a, ana namkip sa ei ve. Huaiziakin kha, hiai toh kisai in kha bang a, ei a sinsakna hon piak di i chih chiangin kha, hiai a, sa lou kha su leng uh ka sak tu. AD 70, AD 70 a kha, a temple kha suksia ta, a gam uh nutsiat hita. Ahihleh tua hiai a theipi kung hong sel, bangchik a hong sel di maw, bangchik a kung in nou hon pawt nawn di. Hiai pen kha tun ding kik nawn a omna ding toh kisai ve. Hiai a nam pumpi a puk ta ve. Nampi pukna maw. A nampi a puk hita ve. Ding khe zou nawn ding vual lou. Mihing ngaihtuahna kha hiaite kha ding khe zou nawn lou ding. Hiaite kha kitung ding thei nawn lou ding. A gam teng luah taisan hita. Midangte'n hong luah gawp uh. Huchia om hi napi in a, kum bangzah hiam tak pai ta in a, thakhat thu in a, Pathian in a zawlneite tung a gen khol mah bangin a independent i chi a maw, zalen kha. A gam a mangsa pen kha muh kikna dan in a hon nei ua, hiai hun pen hi. Nak taka chiamteh tham in a theipi kung ana hong sel hun chih kha ana gen uh ahi. Huai kha bang i chih leh May 14, 1948. Maw, a chiang kei deuh a. Ana hong sel maw hiai pen kha. Ahihleh hiai kha May 14, 1948. 1948 kum a kha Israel te'n kha independent chi a maw, zalenna. A nam pumpi Israel gam khat ahi chih recognition kha hon mu ta ve. Hiai kha thil thupi mahmah hi a, Israel khangthu a ding a thil hitheilou khat ahi a, hilele Pathian in a zawlneite tung ana gen kha hong tangtunna ahi chih thei leng uthuai sa. Ahihleh Jesu'n hiai ana gen khol pen kha, hiai lam ana gen pen 1948 kum a kidoupi nihna a bei kum, a maw, a bei zoh a kha kum nihna a, hiai bang a, a gam ah leng mi tampi hiatlou om, tawmchik om, zon a zong uh, gam keu gam a om. A tamzaw thamthamte lah gam pumpi a kithehzak om uh. A tamzaw sam, a tamzaw thamtham lah kidoupi nihna nuai guk lam bang tha om uh. Huchibang a mihing ngaihtuahna ding khe thei nawn di vual a hilou. Huchi hi napi in a Pathian in a May 14, 1948 kum in a, a gam Israel pen nam khat ahi uh, Israel pen gam khat ahi uh chih namkipna hon nei uh ahi. Hiai a tun ding nawn na ding toh kisai kha Ezekiel in kha ana gen a, bung 36 leh bung 37na en leu chin kha, Ezekiel maw, Ezekiel bung 36 leh bung 37na kha, Israel tun ding a om nawnna ding toh kisai kha genna ahi a. Hiai pen hi hoihtakin i ngaihtuah leh, Pathian in a zawlnei a kamsang tungtawn a ana gen pen kha, tangtung ei khang a chi ni maw, hiai khang a 1948 a tangtung ahi chih thei ding ahi. Ahihleh tun ngaihtuah leh, 1948 a independent mu kik chi ni, hiai a zalenna uh kha, a khahsuah uh, AD 70 a kha, thil tengteng nampi a pukna hita. Ahihleh, hiai hon minus leng kha bangzah pha de leh. Giat, maw, sagih, giat, kua, 10, 11, 12, 14. Sagih. Maw, giat. Kum 1878 kha, hiai kal kha, a gap a nam dan e ve, hiai akipan a, hiai a, hiai kikal tan kha, 1878. Hiai zah mawngmawng, hiai zah kum mawngmawng ana vakvai uh ve. Ngaihtuah le, nam vakvaihna kichi hi thil tung mengmeng lou ahi a. A tung leleng, a vakvai chu vakvai den hi mai. Tun ding kik chih pen kha van a vang ahi ve. Hilele Israelte khangthu ahi, kum 1878 tak kha ana vakvai nung un leng, a gam pumpi uh khahsuah hi nung in leng, Pathian in a hehpihna ziak leh amah min thupina ding in a, hiai Israelte khan tung ding in a, May 1948 in a, nam kipna, nam khat ahi uh, khovel a gam khat ahi uh, khovel a nam khat ahi ta uh chih nam kipna kha, hiai ni khan puak khia uh ve. Hiai hi i Laisiangthou chiamteh tham hun khat ahi chih theih ding ahi. Ahihleh tun a, Jesu'n a gen bang ahia chih leh, i Laisiangthou simna a, ana gen kha, hiai ve maw. Huchibangin nou leng, huai teng na muh chiang un maw. Huchibangin hiai a haksatna, Israelte puksiatna, a nam pumpi vakvaihna na muh ua, hiai tundingna na muh chiang un, amah tuh a hong nai ta, kongkhak bul a om chih thei un, chi ve. Ahihleh huai a hong pai ding dan a kha hon gen suk in chin. Noah hun lai bang hong hi ding a, huchiin a, huchiin a, huchang pai ding a, a khang bang sim suk lai, diak lai leh. Mi nih a lum khawm ding ua chin khat a lak om ding a, mi nih in a na sem ding ua khat lak om ding chi khawm maw, nih a khat lak ding khat nutsiat ding chin gen. Hiai kha, i rapture toh kisai hi. Ahihleh hiai nipi pen chu rapture genna hi chih hong kilang ta maw le. Ahihleh tun a, a awlmoh huai chih ni, a phuthuai mahmah khat tuh hiai ve. Israelte kha kum 1878 bang kha ana vakvaih nung ua kha, hiai 1945 a mu ta uh maw. 48 a hon mu. Ahihleh Jesu'n a gen kha, hiai a, chih taktakin ka hon hilh ahi. Huai tengteng a tun kim masiah tulai khangthakte a mang kei ding a chi. Khangthakte kuate hita ding? Hiai a kha Jesu'n amah hun lai a, khangthak a chihte kuate hi ding? Hiai khangthak a chihte kuate ta? Jesu'n a, tulai khangthakte a mang kei ding. Hiai tengteng a tun kim masiah khangthak mang lou dingin, a mang kei ding leh chih chu hiai a toh hong kizom nawn. Hiai a hong pai kik nawn a di a genna toh hiai khangte kha ana bei man lou di, mangthang man lou di chih dan hi ve. Ahihleh hiai khang kuate di hiam chih ngaihtuah nang lang tai ve maw. Hiai hon sut chiangin a, amah hun lai a khangte gen hi leh la, hiai si bei vek ta di ua, a khang lou om nawn lou di ua. A kum a sang a sim kibei hi tai chiang a. Ahihleh hiai khang kuate hi di? Hiai hon i chiangin kha, hiai khang a gen tuh Israel amah omna khangte hilou in a, hiai khang hong pai ding, hiai independent khangte genna hi chih kha, khiakna om muh theih om ve maw. Ahihleh tun a Jesu'n hiai pen mu kilkel a thil hon gen ahihmanin a, thei kilkel a ana gen ahihmanin a, 1948 kum a independent a muh kum ua, ana piang kha tengteng kha, Jesu a ding a khangthak hong hita di ve a kha. Te siam maw, 1948, May 14 a kipan a ana piang kha teng kha, Jesu Khrist a ding a khangthak a chihte kha hiaite hi dan ahi ve maw. Ahihleh hiai khangthakte si bei ma a, Jesu Khrist hong pai nawn ding chi ahihleh, hiai khangte tu chiangin a kum bangzah pha ta di ua leh? 1948 a piangte kha 2025 maw, tu kum bangzah pha ta di ua leh? 2025 kha, 1948. Pai leh, nga, guk, sagih, giat, kua, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Giat, kua, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Sagih, huan a, seven maw. 77 year. Kum 77 khong pha di dan hi ta ve ua leh. Chi chiang a? Kum 77 pha thei dinmun hi ta. Ahihleh, chi lai ni leh. Eno leh, hiai a kha, Jesu'n a sih ni a kipan a kha, hehpihna hong kipan i chi ve leh maw hiai. Hotdamna, Jesu Khrist a om, amah sihna tangtawn, tangtawn a ding a, hotdam i neih a. Hihtheihna ding a, aman a hong si nung a sih ni pen kha, it's opening grace maw. Hehpihna hun kihongna. Hun masa en ta ve maw leh. Hiai hehpihna hun hong kihong tai chu. Ahihleh hiai pen kha bangchik chiang ki close di chih kithei lou hi ve. Hilele, i na hi sutna masa, kum, ginglou mite a dingin a kum 1000 a seh khol a, huan a gingtu saptuam a dingin a kum 1000 a seh khol ahi. Ahihleh total a kum 2000 i chi ei vai maw. Hiai kum 2000 hong pai theihna ding. Hiai kha bangchik chiang kum 2000 tung ding hiam i chih leh kha, kum 2023 maw, 2033 a kha kum 2000 ching gei di dan a hisap eive, ei calculation i bawlna maw. Ahihleh tuna hiai kum 1948 kum a piangte kha kum 2033 bangzah pha di ua leh? 1948. Minus a leh, giat, kua, 10, 13. Nga. Li, nga, guk, sagih, giat, kua, 10, 11, 12. 85. 85. Kum 85 khong kha pha di uh chu. Ahihleh kum 85 i chih kha bang ziak a poimoh kha di hiam i chih leh, i Laisiangthou in kha, Sam in kha ana gen bang a, Sam number 90 na kon sim maw leh. Sam number 90. Job, Sam number 90 na. 90 na a tang 9 apan tang 10 kikal a. Ka damsung ni teng uh na hehna ah a mang zel a, ka damsung kumte uh tangthu bangin ka tawpsak uhi. Ka damsung kumte uh kum 70 ahi a, hatna ziakin kum 80 leng ahi thei hi. Himahleh a sawtna tuh sepgimna leh lungngaihna lel ahi a, a mang pah a kou leng ka leng mang zel uhi. I Laisiangthou in a David tungtawn a ana gen ahi. Ka damsung kum uh kha kum 70 ahi a, himahleh hatna ziakin kum 80 leng hi thei ahi, chi ve. Huai, hi thei ahi chi, kum 80 leng hi thei. Huai ban ahi leh bel, a maximum kum 90, 100 tan bang hi sak hita leng leh kha. Hiai kha ngaihtuah tham ching sa mahmah ka hi. Ahihleh kum 85, kum 2033 tan bang a kum 85 pha thei ding uh ahihleh chu, mihing khang khat bei thei ding dinmun hi ta mai chu. Ahihleh Jesu'n a, tulai khangthakte a mang kei ding uh, hiai thil tengteng a tun kim masiah, chi ahihleh, hiai khangthakte kha hiai akipan sak hita leng kha, hiai akipan a hiaite mang man lou a kha, Jesu Khrist kha leitung a hong pai kik ding dinmun hita hi chi, chiang tak a mu maw. Ahihleh, i gen taksa bangin a, a hun leh ni zaw kuaman a thei kei uh maw, a dak leh a ni kuaman thei kei ahi. Hileleng, hiai ban a hong kibehlap lai a, hehpihna hong kibehlap tou lai leh bel, sawt leh daih nawnlou ding, hiai hun a leh tangtung thei ahi, chih hi tuni'n a, i lungsim a koih leng uthuai sa hi. Ahihleh bang ziak a hiai thu khong mawk gen gen hi hiam i chih leh, a rapture pen kha, a mi vauna dan a gen hi kei a. Ahihkeileh midang, mite suthawm hau ding a gen hi ta lai zang kei a. Bang ziak a hichibang thu gen mawkmawk hiam i chih leh, i Laisiangthou a chapter khat ahih ziak a gen hi a. Huan a, gingtu tengteng Jesu'n hiai a Matthai a bung 24 na a genna, kiging unla, kiging sa in om dimdiam un a chih pen kha, ei lak a leh kiginna ding a i gen ahi chih thei leng uthuai sa hi. Huan a, hiai i kigin theihna ding a i gen ahi kawmkawm in a, a masa i kigin khol chiangin a, bang i kigin kholhna in bangteng tun kha masa ding hiam chih leh, mimal kigin kholhna poimoh ding a, huai mimal kiginna kia hilou in a innkuan kigin kholhna kha poimoh hi. Huaiziakin tu hun i neih sung kum tamlou chik sung, hiai akipan a i calculate dan a, 33 akipan a, 2033 tan i leh, tua chu kum 7 kum 8 khong lel kinei hita. Ahihleh hiai sung a bangchi di, bangchi bang kisak khol ding, bangchi bang kiging ding, mimal kiginna ding toh innsung kiginna ding kha Pathian hun hon pia hi chih i muh chet ziak kha, i hon gen khia hi a. Huan a, innkuan kia hilou, a hun himhim leng om nawnlou, a hun tawmlou mahmah ta ahih ziakin a, gam mial a nasemte, gam dang a nasem, Pathian a sem a kuante bang leng, kinawh tak a Pathian thu gen ding ahihdan hon musak ahi. Huaiziakin a, a koi a koi a pawlpi hi in a, mimal hitaleh Pathian thu gen, tangthupha thu gen zakna a nasem khempeuhte tuni'n a, i lungsim i ngaihtuahna ngaihtuah thak ni. Kei hiai ginglou mi ka awlmoh lai in a, ka sanggam, ka u, ka nau, ka mi, ka sate bang a chi di uh chih khong na ngaihtuah taphot un la maw. Huan a, hiai a ginglou mite lak a hunte zang a, ginglou mite lak a Pathian thu gen a om lai in a, kum i zah ta Pathian hehpihna a ana zang tate tuni in kingaihtuah un la, na innsung leh, i innsungte leh, i unau sanggamte kha vei hun ta hi. A ziak chu hun nanung hi ta hi. Pathian thutak bang a leh i selfish hun ta hi. Maw, a za nuamlou khenkhat hong va delhdelh sangin leh maw, hiai inn kim in mahmah, i unau sanggam mahmah, ahihkeileh i mi sa mahmahte zong tuni'n a vei takin vei leng, hiai kum 7 hun tomchik i neih sungin hi, a tam sem i sep theihna ding a, i kiginna ding a, sau lou i gen ahi. Huaiziakin a, hiai toh kisai, Jesu leh rapture toh kisai hi. Hiai a hun i muh dan kha i calculate dan ahi a, a dik ngeingei dang tung chet di 2033 ei chi ahi kei a. Hileleng, hiai ban a hong tung lou a, a behlap lai leh sawt nawn lou dia hi chi hi. Tuni'n a thei leng uthuai sa hi. Toupa'n a thu gente i tan chiat a vualzawl hen aw.